Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Mukaba muyashyikirizwa na Marie-Ange Irakoze. Umunsi w'Imana mwiza nshuti namwe bakunzi b'iradiyo RPA ijwi ry'abanyagihugu, ikaze n'igwanyu mu makuru twabateguriye yo kuri uyu wa Mungu igenekerezo rya 3 Nyakanga umwaka wa 2023, nayo ashimikiye ku ngingo nkuru zikurikira. Abantu babiri nibo bamaze kumenyekana ko baraye basize ubuzima, abandi babiri barakomereka mu gitero c'umugwi witwaje ibigwanisho caraye kibereye muri zone Buringa iri mu ntara ya Bubanza. Muri ano makuru nyene turababwira ikibazo c'ubukene bw'amazi bwibonekeza mu nyubako abavyeyi baruhukiramwo iri mu bitaro by'abasirikare mu Kamenge, ibiteye umutima uhagaze abahibarukira kuko bavuga ko amagara yabo n'ay'ibibondo vyabo ageramiwe. Mu mpera z'ano makuru turakubitira mu gihugu kibanyi ca Tanzania, aho icegera c'uburongo ishirahamwe CBDH avuga ko leta ya Tanzania igumiho nyanga amasezerano mpuzamakungu agenga impunzi mu kutubahiriza agateka k'impunzi z'abarundi ziri muri ico gihugu. Saya gusa hari n'ayandi twabateguriye, ni mukanya isase mwidonido sangikaze. Ndasubiye kubaramutsa nkuko nari mejeje kubibabwira, abantu babiri nibo bamaze kumenyekana ko baraye biciwe mu gitero c'umugwi w'abantu bitwaje ibigwanisho caraye kibereye kwibarabara Bujumbura c'ibitoke muri zone Buringa iri mu ntara ya Bubanza. Abandi babiri barahakomerekeye. Umuhari Retabara niwo wemanze ico gitero ubicishije ku rubuga ngurukana bumenyi rwawo rwa Twitter. Iyi nkuru tuyibaze Emmanuel Niyungeko. Hari gihe isaha 3:40 mu ijoro ryo kuri wa gatandatu, aho hatangura kumvikana amasase muri zone ya Buringa komine Gihanga intara ya Bubanza. Ayo masase yavugiye neza na neza kwibarabara rya Bujumbura c'ibitoke iruhande y'ubunywero bita Sport Bar. Umugwi w'abantu witwaje ibirwanisho bararashe imodoka yo mu bwoko bwa Probox. Iyo modoka imaze guhagarara, amasoko yacu mu bari muri ubwo bunywero havuga ko baciye bayitera ko ibisasu bita grenade, irasha iratokombera. Yaguyemwo abantu babiri muri batatu bari bayirimwo, umwe yararusimvye nk'uko amasoko ya RPA abandanya bimenyesha. Bamwe mu banyagihugu bo mu micungararo bavuga ko bisa nuko iyo modoka yo mu bwoko bwa Probox yaturiwe yoba ariyo yari irindiriwe. Ku bw'ayo makuru ngo bigaragara ko abo bayiteye bakanayiturira boba bari ngaho mu micungararo kuva hakiri kare, narirya uretse iyo modoka atawundi muntu bari yugwara mu bari muri ako gace. Aha ayo masoko akavuga nk'abari muri ubwo bunywero Sport Bar canke uwundi muduga wari hafi yaho. Uwo mugwi kandi woba waranarashe kuri antene imwe iri mu ishamba rya Rukoko, barahonona ibitari bike muri iryo shamba cimeza rya Rukoko nyene, aho uwo mugwi woba waje uzanana ngo ni naho uba waciye ukamanganira. Mu bapfuye rero uruganda rwa RPA rumaze kumenya uwitwa Claude Mbonimpa yarasanzwe avuka muri komine Bugendana intara ya Gitega. Mu ruganda rwa RPA twarondeye Leopold Ndayisaba musantero wa komine ya Gihanga, ariko akaba yanse kugira icashikirije kuri ico gitero. Twanarondeye Colonel Floribert Biyereke avugira igisirikare cy'u Burundi, ariko twasanze telefoni yiwe ngendanwa izimije. Tubamenyeshe ko umuhari Retabara wemanze ico gitero ubicishije ku rubuga ngurukana bumenyi rwa Twitter, ariko uwo muhari ukavuga ko ataruhara ufise mu bahasize ubuzima. Uwo muhari wanamenyesheje ko abagwanyi bawo bari ku butaka bw'u Burundi kandi ko bashobora gutera aho bashatse hose n'amasaha yose bashakiye. Tugukengurukire Emmanuel Niyungeko. Ku mugwa mukuru w'ubutunzi navyo nyene nari mpejeje kwica ku masonga, hari ubukene bw'amazi meza mu nyubako ziruhukiramwe abavyeyi bahejeje kwibaruka ku bitaro by'abasirikare mu Kamenge. Ivyo rero bituma bitoroha gukora isuku muri ico gice c'ibitaro, haba mu vyumba canke mu tuzu twasugumwe. Abahibarukira basaba ko ico kibazo cotorega umuti kuneza y'amagara yabo n'ay'ibibondo baba bibarutse. Izo nizo na Elvis niyo mwongere. Iryo akiriro ry'abavyeyi bahejeje kwibaruka rivugwamwo ikena ry'amazi ku bitaro by'abasirikare mu Kamenge, ni inyubako nshasha yubatswe iruhande y'iza kera
ikaba yitwa Bâtiment Mère Enfant mu gifaransa. Amakuru RP ifise avuga ko igice cyo mu buraruko bw'isagara ca Bujumbura kirimo quartier ya Kamenge kimaze imisi kibonekezamwo ikama ry'amazi ibeza bikagira ingaruka no ku bitaro by'abasirikare. Ibitaro by'abasirikare mu Kamenge bisanzwe bifise ibigega babikamwo amazi yo kwitegekaniriza iyo amazi yagidezo yakamye, ariko ikibazo gihari nuko ivyo bigega byubatswe hasi maze amazi ntaheze ngo aronke inguvu ziyarungika muri iyo nyubako yakirirwamo abana n'abavyeyi. Inkurikizi zica zibonekeza nuko mu vyumba vy'abagwayi haca bibonekeza isuku rike. Abagwarije muri iyo nyubako Mère Enfant bafise impungenge ku bagwayi babo kubera imicafu yibonekeza mu vyumba n'utuzu twa sugumwe dusohora umunuko bishobora gutuma bahandurira izindi ndwara. Abakozi b'ibitaro ngo bakora isuku hanze aho amaso agera umuntu yinjiye muri ivyo bitaro, ariko mu vyumba birimwo abagwayi ngo nakamaramaza kubera umuvyeyi yibarutse akenera koga, kumesura impuzu no koza umwana, tutavuze ubwiherero. Muri kino gihe kuba bishoboye baca batuma umuntu ajejwe kugemura ibifungurwa ko yozazanye akabido k'amazi. Abagwariye muri iyo nyubako Mère Enfant bamenyesha ko atagikozwe vuba na bwango ko ibara rishobora kugwa. Uruganda rwa RPA turashobora kuronka ubuyobozi bw'ibitaro by'abasirikare mu Kamenge kugira bagire ico bashikiriza. Tugukengurukire Elvis niyo mwungere. Tukiraho nyene ku mugwa mukuru w'ubutunzi, abanyagihugu bo mu gisagara ca Bujumbura baridoga ko hari ubukene bw'amafaranga y'amarundi mu mabanki atandukanye, ibituma badashobora kubikuza igitigiri c'amafaranga bipfuza. Abo banyagihugu bavuga ko ico kibazo gituma bajuragirika bikanababuza no gukora ivyo baba bategekanirije amafaranga yabo. Iyi nkuru tuyibaze Emile Nibasumba. Leta ko yimiriza ngo mahera tuyashire kugira ngo tuyajane ku makonti, ariko aho yakeneye akaba atari buyaronke. Ubu ni umwe mu babitsa amafaranga bamaze iminsi batonda kuri posita zitandukanye ziri mu gisagara ca Bujumbura bashaka kubikuza amafaranga yabo, ariko bagasanga ntibafise ayo kubaha. Akarorero nakubu munyagihugu avuga ko yarondera hafi umuriyoni w'amafaranga y'amarundi, ariko ku mashami abiri yose ya posita bakaba bamwishuye ko atayo bafise. Akarorero je nagiye kuri poste mu Buyenzi, yashitse bambwiye bati nta mahera hari yaheze. None amahera ahera gute? Nari ndayakeneye byihuta gose kuko ari umugambi nagira nkore, hari nabo nagomba kwishura. Ubu rero baca bafata ko umuntu ari umubeshi. Ubu naho nagiye mu Kanyosha, nshitseho bavuga bati tuwase gute, amahera ntayariho. N'abanywanyi b'ibanki y'abasirikare Sekadem bavuga ko muri ino misi bahura n'iyo ngorane nyene y'ubukene bw'amafaranga muri iyo banki. Umwe muri bo akemeza ko kuwa gatanu yamazeyo umunsi wose ariko ataha ataronse amafaranga yiwe. Je nashitse muri Sekadem nka saa yine, nsanga aho bashitse saa moya na nusu. Abo bose bababwira ati amahera agiye kuyazana mu Rumonge. Turicara turagumaho, ariko nk'umuntu yashobora kuba atora nka 20,000 canke 30 baramuha mu mahera y'abaje kuversa. Mugabo urondera ntashika ijana ntiwaronka. Twarayindiriye gushika saa 11. Chef d'agence araza aratubwira ati nimutahe. Ivyo rero ngo bifise ingaruka nyinshi mu buzima bw'abanywanyi bayo mabanki, bakavuga ko hari ibikorwa vyinshi badaheza ngo barangure biturutse kuri iyo ngorane. Ritegura kurungika abana amashuri, uremera ukagenda aho nka tuwafu, ugarumva ko biruhisha, byaruhisha umutwe bikaruhisha n'umubiri. Haba ingorane nini cyane kuko urabona nk'ubu benshi baba bariko bariyungunganya, ugasanga sinzi ubamwo irahera kwego nyene batanga nk'amahera nabi, ugasanga nyene gufashwa n'abantu bagufumishije amabuye, umucanga. Abanyagihugu basaba bashimitse ababijejwe gutorera umuti ico kibazo c'ubukene bw'amafaranga mu mabanki mu maguru masha, kuko bitera uruhombo runini abanyagihugu hamwe n'igihugu. Tugukengurukire Emile Nibasumba. Iyi muri ko murakurikira ni radio RPA ijwi ry'abanyagihugu. Tumira mate tubandanye. RPA hari ifatwa ry'agasakisaki ririko riraba mu gisata c'ubutungane mu ntara za Gitega na Karuzi. Amakuru ava mu izo ntara hamenyesha yuko
kuri uyu wa kane mw'ijoro hashikanywe mw'ibohero rikuru ryo mu ntara ya Gitega abacamanza 9 bavuye mw'izo ntara uko ari zibiri. 3 bavuye muri sentare nkuru yo mu ntara ya Karuzi, abandi 2 bava muri sentare nkuru yo mu ntara ya Gitega, abandi 4 basigaye nabo bahora bakora muri sentare isubiramwo imanza yo mu ntara ya Gitega. Muri abo hiyongera ko umucamanza umwe yakora mu ibohero rikuru ryaho Igitega akaba yarashinzwe ivy'ubutungane hamwe n'umugabo yararizamu aho nyene kuri sentare nkuru ya Gitega. Tuve ku mugwa mukuru wa politike dusimbire mu ntara ya Kirundo aho abanyagihugu bo muri zone Kirundo Rural iri muri commune n'intara ya Kirundo nyene biyamiriza irekurwa ry'umukuru wa zone yabo yari yarafatanywe itonga ariko arasambuza ingo z'abandi. Uwo mutware wa zone Kirundo amaze gufatanywa itonga bivugwa ko yaciye afungwa ariko amare y'umwanya rumara ndetse asubizwa no mu mabanga yiwe. Abanyagihugu bo muri zone Kirundo Rural bibaza ukuntu agiye kubana na nyene gukorerwa amakosha, bakibaza n'ingene azoshobora guhanura abandi mu ngo mu gihe ari wafati ya mbere mu gukora ibidakorwa imbere yabo atwara. Dani Claire iratwumva. Kwigenekerezo rya 23 kwezi guheze niho umukuru wa zone Kirundo Rirare yafatanywe itonga ariko ararenga ibigo. Ndacayisaba Frederic ico gihe yaciye tabwa muri yompi ashigwa mu gasho. Abanyagihugu bo ku mutumba Kavumo bagatangazwa n'ingene yamaze y'umwanya rumara kandi yafatanywe itonga. Twebwe ntidutahura nyene umuntu w'umuyobozi w'abashefu de zone afatirwa mu caha co gusambura ingo n'amatoza akavyeme, hama ababijejwe bakaza bakamufunga, hama bwaca agaca bamurekura. Abo banyagihugu bo muri zone Kirundo Rirare bakavuga ko atari ubwa mbere afatwa ariko ararenga ibigo. Bakibaza ingene azohora bagirisha inama kandi ari wasanzwe yerekana akarorero kabi mu banyagihugu arongoye. Ngena zoje imbere y'abantu agatanga inama cyangwa agahanura kandi amakosa amwe nawe yakora. Ubwa mbere wari nk'umwuga wiwe afite n'abana benshi azaye mu icumbi arabihakana yasanzwe abikora. Abanyagihugu bakaba babazwa nuko uwo mutwari wabo yakoze ico gikorwa yagiteguye neza. Imbere yo kugikora yari yabanje gutoteza umugabo w'uwo mukenyezi yasanganywe kugeza hamwomora. Kubijanye n'iyo myidogo y'abanyagihugu bo muri zone Kirundo Rirare ntiturashobora kuronka Habonimana Viateur musitanteri wa commune Kirundo kugira agire ico ashikiriza. Dani Claire iratwumva. Mu mibano naho tugaruke ku mugwa mukuru w'ubutunzi. Abanyagihugu bo muri zone Nyakabiga na quartier Jabe yo muri zone Byiza baridogera abajejwe gukura imyavu mu tugunguru turi ku mabarabara mu gihe utwo tugunguru hafi nka twose twuzuye, ariko abajejwe kudukorera isuku batigera baza kudukuramwo iyo myanda kugira ije mu kibanza yagenewe. Ubu iruhande yatwo usanga handagaye imyanda gusa. Abanyagihugu bo muri iyo micungararo batinya kuzohava bahandurira indwara ziturutse kw'isuku rike. Iyi nkuru tuyibaze Eric Niyonzima. Imicafu ubwoko bwose usanga yandagaye hamande yo tugunguru twagenewe gutabwamo imicafu muri zone ya Kabiga no muri quartier Jabe ya zone Bwiza. Utwo tugunguru bwatwo tuba twarengewe mu gihe twe twashizweho mu ntumbero yo kugira habisuku. Abanyagihugu muri zone ya Kabiga no muri quartier Jabe bavuga ko ata muntu agikurikirana utwo tugunguru kugira kuremwa imicafu yatawemo. Yego mugabo kintu kimwe aho bashize amapubere abantu badatamwo imyanda baje kujya nk'ibika baje ku mazi bateramo buryo bwoko ayanti ntibabikurikiza usanga byuzuye bataraza kwitora usanga byasesetse hasi yasanzara. Abanyagihugu basaba gutabagwa mu gukura amaguru masha iyo micafu, ubundi bwoko bwabo nta kabuza indwara zifate kw'isuku rike bararera. Ariko abajejwe kutabavyo hakiri kare tarabateza indwara nk'ububere barashize mu Nyakabiga barashyira mu Ijare barashyira mu Bwiza barashyira muri Vire hagati mu gisagara hose barashize baratera kuza gutora umwavu bigatuma biteseseka hasi mu gihe cyuzuye. Ni ukuri ababijejwe yuko mu gihe babonye ko byuzuye bashobora kwitora bitaratera indwara mu banyagihugu baba begereye aho hantu. Abo banyagihugu rero babona ko abajejwe gukurikirana utwo tugunguru rusange twiyarara bari bakwiye gukora nk'abashinzwe gukura imyavu mu mango. Abo ku ruhande rw'abanyagihugu bemeza ko bakora ivyo bajejwe. RPA turashobora kuronka uramutse wa zone Nyakabiga kugira ico yishura kuri iyo myidogo y'abanyagihugu. RPA
leta ya Tanzania ntiyahagaritse ingendo yayo yo kwifuza gutahukana ku nguvu impunzi z'abarundi mu kuzima uburenganzira bwo kuja kwivuriza hanze y'amakambi. Ivyo bivugwa n'icegera c'urongoye urunani CBDH Vicar. Ku bwa Leopold Sharangabo, leta ya Tanzania ibandanya guhonyanga amasezerano mpuzamakungu yagenewe impunzi. Muri CBDH Vicar turiyamiriza cyane iyo nyifato ya leta ya Tanzania yo kubandanya ihonyora agateka k'impunzi z'abarundi cyane mu kubabuza ibyo basanzwe bafitiye uburenganzira, mu kubima ibyo basanzwe barekuriwe n'amasezerano iyo leta ya Tanzania yonyine ubwayo yasinye. Kubuza uburenganzira bwo kwivuza izo mpunzi z'abarundi ni ikimenyetso simusiga ko leta ya Tanzania yiyemeje gukora ibishoboka byose kugira ngo izo mpunzi z'abarundi zitahukanwe ku nguvu. Imvugo ya buramatari w'intara ya Kigoma ariyo bisanzwe iri mu zo kambi z'impunzi zirimo abarundi yari yahaye icizere impunzi, kuko yavuze ko leta ya Tanzania igiye gufata mu minwe ikibazo c'indero n'ikibazo co kwivuza, ko atampunzi y'umurundi zose kugira ingorane muri ivyo, zose kugira ingorane mu kwivuza canke ingorane zijanye no kwiga. Ariko rero biraboneka ko imvugo itigeze ijana n'ingiro, ahubwo kwari mu maso amakungu kugira kumbure babone ko leta ya Tanzania yahinduye inyifato, leta ya Tanzania ko kumbure igiye guhinduka kugira ngo isubize agateka impunzi z'abarundi. Ni ibintu rero bibaje cyane kubona ko ivyo bavuga atari ivyo bakora. Leopold Sharangabo asaba leta ya Tanzania na HCR n'amakungu kugira ibishoboka byose kugira agateka k'impunzi z'abarundi ziri muri Tanzania kubahirizwe. Twebwe muri CBDH Vicar turasaba cyane leta ya Tanzania kutabandanya ikinira ku buzima bwa kirimwa muntu, kuko impunzi z'abarundi zibandanya zipfa kubera ko zitagira ubuvuzi, zitaronka ingene zivugwa, kandi nabo ubwabo nta mahera bafise kugira ngo bashobore kwivuza. Rero izo mfu zose abantu bose bariko barapfa, abategetsi ba Tanzania ko barafata izo ngingo zibuza uburenganzira bwo kubaho, bamenye ko aribo ejo bazobibazwa, aribo ejo bizohagarara ku gatwe. Turasaba rero ko leta ya Tanzania abategetsi bosha mu ngiro ivyo abavuze, bakareka kubandanya bakora ibintu byose bituma bishobora kugira nabi impunzi, bishobora gutuma impunzi zipfa kubera zabuze ibyo zisanzwe zifitiye uburenganzira. Turasaba kandi HCR muri Tanzania gufatanya nk'amico kibazo ikavugira impunzi kuko nizijejwe. Turasaba kandi amakungu kuba hafi gukurikiranira hafi ico kibazo, ntibagume birabira hirya mu gihe impunzi ziko zirahohoterwa, impunzi ziko zirishwa n'ingwara kandi zashobora kuvugwa, kandi amasezerano y'i Geneve yo mu 1951 avuga ko impunzi iyo ari yose ifise uburenganzira bwo kuvugwa. Ubwo rero nibahaguruke nabo impunzi z'abarundi zigire uburenganzira nk'uko izindi mpunzi zose zo kw'isi zifise ubwo burenganzira. Tubibutse ko kuva mu kwezi kw'indwi impunzi z'abarundi zigwaye indwara zidakira mu makambi ya Nduta na Nyarugusu zivuga ko zankiwe kuja kwivuriza hanze y'ikambi. Nshuti namwe bakunzi ba RPA nino ngaha amakuru twari twabateguriye aciye agarukira. Nkengurukire mwebwe mwese mwari muduteze yompi. Shimire bagenzanje bamfashije kuyatororokanya, ntibagiye abahinga b'ivyuma batumye ano majwi abashikira atagatotsi. Marie Ange Irakoze nije ko ndabashikiriza, ndabikebanuye. Imana ibandanye irinda Burundi n'abarundi n'agahwane.